Ok, kuv yuav los hais txog Nkauj Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib thiab tub nraug Nuj Sua nkawd lub neej. Txoj kev nkauj kev nraug nyob thooj zej koom zos, ua ib khub hluas nkauj hluas nraug sib nyiam sib hlub nyob rau ntawm lub teb chaws uas Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib thiab tub nraug Nuj Sua nkawd niam thiab txiv yug nkawd loj hlob nyob rau lub zej zog koom ua ke los tau ntau ntau lub xyoo. Yog li ntawd, nkawd kuj sib nyiam sib hlub kawg nkaus li ntag. Tab sis Nkauj Nplhaib yog ib tug ntxhais siab ceev, coj siab lus tsawv, tes taw nrawm rhwb rhis, lub siab kuj heev kawg. Yog li ntawd, tub nraug Nuj Sua kuj yog ib leej tub ntawm niam thiab txiv, tu li cov kuj yog yug tau ntxhais xwb. Tub nraug Nuj Sua niam thiab txiv tias, Nuj Sua, wb yug koj yog ib leej tub xwb, wb tsis xav kom koj tham Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib vim tias nws yog ib tug ntxhais coj ceev, tsam muaj ib hnub twg tau nws los ua wb tus nyab tsis hlob tsis yau, neb niaj hnub sib cav sib ceg sib ntaus. Yog li ntawd ib hnub neb sib ceg ob peb lwm tsis tsaus ntuj, ib hmos sib ceg ob peb zaug tsis kaj ntug. Wb xav kom koj tsis txhob tham Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib, koj ho mus tham tau peb tug ntxhais kom siab ntev me ntsis, es los ua lub neej thiaj tsis nyuaj siab os Nuj Sua. Yog li ntawd tub nraug Nuj Sua thiaj xav twj ywm tias, ab, cas kuv niam lawv tsis paub txog tias wb txoj kev nkauj kev nraug wb twb sib nyiam sib hlub tag npaum no, yuav ua li cas thiaj tso tau. Yog li ntawd tub nraug Nuj Sua nws thiaj li tsis tso ib qho nyiaj rau Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib li. Zaum no nkawd ntseeg tau nkawd ob tug kheej tias txawm yog wb tsis muaj ib yam khoom coj los ua pov thawj, coj los txim cia khaws tseg hais tias yog ib qho kev muab yuam tseg no, los wb yeej ntseeg tau tias tsis muaj leej twg yuav rhuav tshem tau wb txoj kev nkauj kev nraug kiag li. Nkawd ob tug hluas nkauj hluas nraug no yeej xav twj ywm li no lawm, tab sis txoj kev xav nws kuj tsis muaj tseeb. Yog li ntawd, Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib los yeej paub lawm tias tub nraug Nuj Sua niam thiab txiv lawv yeej tsis tshua pom zoo yuav Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib pes tsawg kiag li. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib niam thiab txiv tias, Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib, wb yug tau koj yog ib tug neeg coj siab luv luv, yog koj mus yuav tub nraug Nuj Sua, nws yog ib tug twm tub xwb thiab nws los lub siab kuj coj ceev heev. Xav tias yog koj mloog lus no koj yuav ib tug txiv yawg ntsuag ntshe yuav zoo rau koj dua. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib thiaj tias, Niam thiab txiv, nej xav tias kuv siab luv luv es kuv mus yuav tus txiv yawg ntsuag es yuav zoo dua no, tab sis lawv yug muaj ib pab me nyuam cia, lawv tuag lawm, kuv mus kuv yuav tau mus hlub cov me nyuam ntawd. Kuv lub siab luv luv ntshe kuv yuav hlub tsis tau lawv tej me nyuam, vim yog lawv niam lawv txiv yug ua ke. Tab sis Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib niam thiab txiv lawv yeej ib txwm xav tau tias tus neeg coj ceev siab luv li no mas yuav tsum cia yuav cov txiv yawg ntsuag mas yuav zoo dua no xwb. Yog li ntawd Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib lub me ncauj tsis hais kua muag poob si laim, xav twj ywm tias tsam ib ntsis cov niag txiv yawg ntsuag ntawd lam cia li tuaj nqes tsev hais, es cia li tau yuav txiv yawg ntsuag mas xyov yuav ua li cas, nws kuj yog nyuaj siab thiab ntshai thawj ruj rwg li ntawd. Tab sis tub nraug Nuj Sua lub me ncauj tsis hais, tub nraug Nuj Sua kuj xav twj ywm tias Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib twb tsis tham leej twg, tham tub nraug Nuj Sua xwb, yog li ntawd nyaj nkawd txoj kev nkauj nraug yuav ruaj khov. Tab sis muaj ib tug txiv yawg ntsuag nws tus poj niam tuag lawm. Yog li ntawd tus poj niam muaj ib plab me nyuam twb pom pom lawm. Lawv pub npua ntawm ib lub sam thiaj, lawv kuj yog ib tsev neeg muaj nyiaj muaj txiaj. Lawv tej qaib npua ntoo ntws ua ib lub sam thiaj los yog ib lub lawj pub npua. Yog li ntawd sawv ntxov tsees pais pub npua ces txawm ntub rau lub lawj ntawd. Tus niam tsev ntawd txawm npleem ko taw ntog ib taag, ces ua cas ntshav txawm cia li tawm plaws tam sim ntawd, thiaj li cia ua tus me nyuam poob nchuav tau los lawm. Thaum nchuav tus me nyuam los ces tus niam thiaj tau tag txoj sia, tas sim neej lawm ntag. Zaum no tus txiv yawg ntsuag mas quaj kawg nkaus, tseg ib tug me nyuam cia, tus me nyuam hlob los kuj tseem noj noj niam mis thiab. Zaum no tus poj niam tuag tag nrho tau muaj tsib rau lub hlis tom qab xwb, tus txiv yawg ntsuag thiaj tau ncig rov qab tuaj mus ncig thoob plaws rau qhov txhia chaw. Lub sij hawm ntawd tus txiv yawg ntsuag ntawd muaj ib tug muam nyob rau hauv pab tag Muam Nkauj Nplhaib lawv lub zos. Thaum no thiaj tuaj nrhiav poj niam txog ntua rau ntawm pab tag Muam Nkauj Nplhaib lawv zos lawm tiag. Tuaj saib tag nrho tsoom ntxhais nyob hauv lub zej zog ntawd, kuj tsis muaj ib tug rau txiv nraug ntsuag nyiam li. Tus txiv nraug ntsuag ntawd thiaj xav tias, Ab, niam pab tag Muam Nkauj Nplhaib tib leeg xwb, ntshe txiav txim siab yuav pab tag Muam Nkauj Nplhaib. Hais li ntawd rau tus muam, tus muam kuj tias, Kuv tus me dab laug ntsuag, koj yuav pab tag Muam Nkauj Nplhaib los yeej zoo, tab sis kuv qhia rau koj, lub zej zog sawv daws yeej hais zom zaws tias pab tag Muam Nkauj Nplhaib lub siab coj ceev heev. Hais txog tes dej num mas kuj tsis tib lawm ntag, tab sis nws lub siab ceev heev lauj. Koj puas xav hais tias yog yuav tau pab tag Muam Nkauj Nplhaib mus ua koj tus txij nkawm no puas yuav hlub koj cov me nyuam mas? Hais li ntawd tab sis tus txiv yawg ntsuag ntawd tias, Txawm li cas los xij peem, hlub li cas kuj yuav li ntawd. Qhov tiag kuv yeej xav kom hlub ntag, tiam sis tu siab ntev los kuv ho tsis nyiam li. Ces cia kuv mam li xav seb ua li cas. Zaum ntawd tus txiv yawg ntsuag ntawd kuj tsis tau npaj tso nyiaj rau tus pab tag Muam Nkauj Nplhaib li. Tsuas yog tuaj saib pom ib muag ib lwm dhau plaws lawm xwb. Rov qab mus tsev, mus zoj tau muaj ob peb lub hlis kiag xwb rov loo rov tuaj. Thaum no coj kwv coj tij tuaj lawm lauj. Yog hais tias tuaj zij tsis tau yuav nqes tsis hais. Thaum tus txiv yawg ntsuag ntawd tuaj thawj lwm xwb ces tus muam twb hais rau pab tag Muam Nkauj Nplhaib niam thiab txiv tias, Kuv tus me dab laug yawg ntsuag na, nws tuaj txog pem nej no los yog pem peb no, saib tag nrho ib tsoom ntxhais nyob rau hauv lub zej zog no, nws tsis nyiam leej twg, nws nyiam pab tag Muam Nkauj Nplhaib tib leeg xwb. Es yog li ntawd no kuv tus me dab laug rov qab lawm, tab sis nws hais ib lo lus tseg tias nws mus tsev nws tseem yuav rov qab tuaj. Nws xav tuaj yuav pab tag Muam Nkauj Nplhaib no, niam hlob thiab txiv hlob nej xav li cas thiab? Pab tag Muam Nkauj Nplhaib niam thiab txiv thiaj tias, Yog koj tus me nus yawg ntsuag ntawd, yog nws lam hais dag xwb ces kuj kav liam, tab sis yog nws xav yuav tiag los wb ua niam ua txiv wb yeej pom zoo, vim pab tag Muam Nkauj Nplhaib yog ib tug ntxhais coj lub siab ceev. Wb kuj xav kom nws yuav ib tug txiv yawg ntsuag nws thiaj li tsis mag qws no. Zaum no tus muam kuj tau cov lus no lawm thiab tus me dab laug yawg ntsuag ntawd mus zoj tsis ntev rov qab loo tuaj. Kuj coj kwv tij tuaj txog ntua, tus muam thiaj tau tham cov lus tias, Pab tag Muam Nkauj Nplhaib niam thiab txiv kuj pom zoo yuav koj thiab os me dab laug ntsuag. Yog li ntawd tus me dab laug yawg ntsuag kuj muaj siab cia siab ntsoov tias yog li ntawd peb mam li mus tham thiab seb zoo li cas. Thiaj coj kiag ob peb tug kwv tij nrog nws tuaj ntawd mus txog ntua rau tom pab tag Muam Nkauj Nplhaib lawv lub phab ntsa, thiaj mus nrog pab tag Muam Nkauj Nplhaib tham zoj zeeg. Cas pab tag Muam Nkauj Nplhaib tus me tub nraug Nuj Sua zov rawv ntawm phab ntsa tsis nruj kiag li ntag. Txhua hmo txhua lub caij nyoog yeej sawv nraim ntawm lub phab ntsa. Zaum no tus txiv yawg ntsuag ntawd yog ib tug txiv neej laus tawv hnub nyoog twb yeem li ntawm 40 xyoo lawm. Nws kuj muaj peev xwm thiab tus neeg ntse ntsuav, thiaj li hais rau tub nraug Nuj Sua tias, Nuj Sua, tus me npawg, koj yog Hmoob xeem dab tsi? Tub nraug Nuj Sua thiaj tias, Kuv yog Hmoob xeem Yaj. Yog li ntawd koj paub tus hluas nkauj no los qhov ntev lawm nawb? Tub nraug Nuj Sua thiaj tias, Tus hluas nkauj no wb twb sib paub los tau ob peb lub xyoo no lawm. Nws yeej yog kuv tus hluas nkauj, kuv yeej yog nws tus hluas nraug npawg. Yog li ntawd tus txiv yawg ntsuag txawm tias, Yog koj hluas nkauj no, neb twb ua hluas nkauj hluas nraug los tau npaum li no lub xyoo, yog vim dab tsi neb thiaj tsis tau sib yuav? Tub nraug Nuj Sua thiaj tias, Qhov wb tsis tau sib yuav ntawd vim yog kuv pheej tseem kawm ntawv thiab, es wb thiaj tseem tsis tau sib yuav thiab wb yeej nyob koom zej koom zos, wb yuav yuav thaum twg los ces wb cia li yuav xwb. Yog li ntawd tus txiv yawg ntsuag ntawd thiaj rov qab nug zoj tias, Npawg, kuv nug koj ib los koj puas xav li cas? Tub nraug Nuj Sua thiaj tias, Tsis xav li cas li, muaj dab tsi ces nug tau mas npawg. Yog li ntawd no tus hluas nkauj no koj twb paub los ntev xyoo no lawm, koj tso tau nyiaj pes tsawg rau lawm thiab? Yog li ntawd, tub nraug Nuj Sua lub tswv yim tag nrho tam sim ntawd, koj hau kev tws kiag lawm tsis pom qab teb li cas vim tso tsis tau ib yam dab tsi rau li. Tub nraug Nuj Sua thiaj li qhia qhov ncaj nraim tias, Yeej ib txwm yog kuv tus hluas nkauj wb yeej sib paub zoo, kuv tsis tau tso ib qho nyiaj dab tsi rau nws ntag, tiam sis wb yeej yog nkauj swm nkauj hlub. Kuv yeej sawv nraim ntawm nws lub qhov phab ntsa li no tsis pub leej twg yuav cuam tshuam tau. Zaum no txiv yawg ntsuag tau kiag lo lus hais tias tso tsis tau tau ib yam khoom dab tsi rau li, kuj ua rau tus txiv yawg ntsuag ntawd muaj zog heev li tuaj, thiab muaj peev xwm tshaj qhov qub ntxiv. Zaum no tus txiv yawg ntsuag ntawd thiaj li tias, Kuv nrog koj tham li no xwb tau lawm. Yog li ntawd no, kuv xav nrog tus hluas nkauj no tham ob peb los, koj txhob xav dab tsi rau kuv na. Yog li ntawd nws thiaj li tias, Koj tham tau, tham ob peb los tau, tab sis kom koj nco ntsoov tias yog kuv tus hluas nkauj. Tus txiv yawg ntsuag tias, Kuv yeej paub hais tias yog koj hluas nkauj mas npawg. Thaum no thiaj los nrog pab thawj maum nkauj nplhaib tham tsuag tsuag tag nrho, pab thawj maum nkauj nplhaib thiaj tias, Tub nraug Nuj Sua, wb yog hluas nkauj hluas nraug, yog koj yuav tham txog qhov yuav, tej zaum kuv yuav tsis tau npaj siab yuav koj, vim wb yeej sib tham sib paub los tau ob peb xyoos no lawm. Tam sim no wb tsuas yog npaj siab nrub nroos tias wb yuav sib yuav no lawm xwb. Ntshe kuv yuav teb tsis tau koj tias kuv yuav yuav koj los kuv tsis yuav. Zaum no tus txiv yawg ntsuag tias, Yog lawm, koj hais li ko los yeej yog kawg. Tiam sis txawm zoo li cas los xij peem, leej twg npab ntev ces yog leej twg sev xwb hos pab thawj maum nkauj nplhaib. Leej twg muaj npab ces yog leej twg nyab xwb tiag. Koj tus me hluas nraug no, neb twb ua nkauj ua nraug los tau ob niag peb xyoos, yog nws yuav yuav koj yuav lawm na. Pab thawj maum nkauj nplhaib thiaj tias, Yog, yeej yog li koj hais kawg, tab sis wb tseem tsis tau npaj siab sib yuav xwb. Hauv wb lub siab mas wb yeej xav lawm tias wb yuav sib yuav sai sai. Tham li cas los tus txiv yawg ntsuag ntawd muab pab thawj maum nkauj nplhaib cov lus tav muab txiav tsuag tsuag tag nrho, kuj tsis pom qab yuav teb hais thiab hais lo twg ntxiv lawm. Thaum no lauj, tham tham ib chim zog, tub nraug Nuj Sua thiaj tias, Npawg, tham li no xwb kuv yuav nrog kuv tus hluas nkauj hais ob peb lo lus. Zaum no txiv yawg ntsuag muaj peev xwm thiab lawv muaj plhus kawg nkaus li lawm, lawv yeej paub lawm tias tub nraug Nuj Sua tsis muaj ib yam khoom dab tsi coj los teev cia yuam tseg hlo li ntag. Yog li ntawd tus txiv yawg ntsuag ntawd thiaj tias, Thov txim ntau ntau na, yog koj hluas nkauj koom zej koom zos, yeej nyob thooj teb koom chaw tau ob niag peb xyoos ua nkauj ua nraug zoo, tiam sis koj twb tso tsis tau ib yam khoom dab tsi pub rau nws hais tias yam no yog muab yuam cia, tsis pub leej twg tham tsis pub leej twg yuav. Kuv hais rau koj hais tias kuv tsis zoo li koj, tham ua si kuv tau tham lawm kuv yuav yuav. Koj txhob cuam tshuam kuv na, vim koj tsis muaj ib yam dab tsi nyob rau ntawm nws, yog khoom pov thawj muab yuam cia. Koj yeej meem xav kom deb, yog kuv nrog nws tham thiab kuv yuav tsis tau nws lawm, kuv mam tso nws rov qab rau koj na, npawg. Thaum no ua rau tub nraug Nuj Sua lub plawv dhia tawg toog tam sim ntawd, xav nqus nrim ntau neeg, kaus hniav tom ntsij nrawj. Tab sis vim yog yus tsis muaj ib qho khoom pov thawj tso tseg rau tus hluas nkauj ntawd muab yuam cia, yog yus txawm yuav hais li cas los yus yeej yog tus swb lawm. yeej yog yus tus hluas nkauj hluas nraug uas yeej tau ua nkauj ua nraug ntev tiag, ua cas lub moo xwb twb tsis muaj peev xwm muab tso rau. Tag nrho lub tswv yim lawm tsis pom qab ua cas lawm lauj. Rov qab zov twj ywm tos tus yawg ntsuag ntawd. Nrog Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib tham npaum li cas los Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib pheej tias ntshe kuv tsis tau npaj siab yuav. Tsis tas li ntawd los kuv lub siab coj ceev siab luv heev, tej zaum kuv yuav mus hlub tsis tau koj cov me nyuam. Cia kuv ib ib siab yuav kuv tus hluas nraug yog ib tug kav ib leeg, wb tseem yog cev hluas nkauj hluas nraug. Wb mam li mus yug yog wb teej wb tug yog wb li, wb yuav hlub thiab tsis hlub los tsis muaj leej twg hais. Ho yog kuv yuav mus hlub koj pab me nyuam, txawm kuv yuav hlub npaum li cas los 10 leej tsis hais kuv, tab sis yuav muaj peb leej tias kuv tsis hlub, ces ntshe kuv tsis kam yuav koj, tsis kam yuav koj tiag tiag li tus me txiv yawg ntsuag. Tab sis txawm hais npaum li cas los txiv yawg ntsuag yog ib tug neeg uas nws yeej laus tawv lawm, nws muaj peev xwm lub tswv yim los yeej txaus nkaus. Yog li ntawd, tham ib hmos tsis txav ntawm lub qhov phab ntsa li lawm, tub nraug Nuj Sua tsis muaj peev xwm yuav los muab lawv thawb ntiag es txav los npuab nkaus lub me phab ntsa nrog tus hluas nkauj tham li. Txawm koj yuav los muab lawv thawb ntiag los ntshe yuav tau sib ntsig sib ntaus, yuav muaj teeb meem, vim yus tsis muaj ib qho khoom yuam ua pov thawj cia. Zaum no los ib hmos kaj ntug lawm tiag, qaib qua lawm, kaj ntug lawm zuj zus tiag tiag li. Niag txiv yawg ntsuag ntawd thiaj li muab kiag tau tsib kis nyiaj cuam dheev rau hauv txaj, hais tias kuv qhov nyiaj ntawm no yog ib qho nyiaj pov thawj rau koj. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib thiaj tias kuv tsis kam yuav, yog yuav yuav los ncauj hais ncauj lus ces sib yeem ces sib yuav xwb, kuv tsis tau kom koj cuam ib qho nyiaj li ko los na. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib ces lees khaws nkaus tau cov nyiaj tib cuam rov qab mus rau nraud. Lawv rov qab muab tib cuam nrov nris nrees rov qab los hauv tsev. Thaum ntawd qaib qua thaj tsib lawm, Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib niam txawm nthe tawg ntho tom txaj tuaj tias, Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib, ntuj tag hmo no twb kaj ntug no, tseem pov nyiaj nruj nreev dab tsi na? Twb kaj ntug tam sim no lawm, txhij chi chi chaw chaw ib hmo no tsis tsaug zog li, yog leej twg tseem yuav pov nyiaj nris nreev li ko? Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib tias, Xyov, xyov cas niag Hmoob ntawd pheej cuam nyiaj los. Zaum no Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib rov qab khaws loo cuam nrov nreev rov mus rau nraud. Tus txiv yawg ntsuag lawv rov qab khaws tsuag tsuag tib cuam los muaj ib txhia poob rau hauv txaj, ib txhia ntog rau qab txaj, ib txhia ntog rau sab txaj sab nraum uas Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib niam lub txaj, nkawd niam thiab nws txiv nkawd lub txaj sab nraud poob rau tom nws niam nkawd txaj lawm. Yog li ntawd lub nrhiav tau kuj tau, lub nrhiav tsis tau ces poob rau tod lawm thiab lauj. Zaum no kaj ntug lawm zuj zus qaib qua ob peb tsig lawm, Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib niam tias, Sawv ua tshais, hnub no peb yuav mus ua teb. Kav tsij sawv los ua tshais, qaib twb qua qua ob peb tsig no lawm, twb pw tsis tsaug zog lawm os Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib thiaj tias, Aw, ua li ntawd os. Thiab sawv tsees los ua tshais, rauv taws tsuag tsuag rau ntawm qhov cub, haub kiag dej sov so coj los ntxuav muag. Ua cas cov niag txiv yawg ntsuag ntawd pheej txoj ntsoov ntawm qhov rooj ntag npaum nkaus li uas yuav mus ntes tug qaib los tus npua tam sim ntawd li lauj, rhiab kawg nkaus. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib thiaj muab ntxuav muag tsuag tsuag tas thiab ua txuj nqa cov dej ntawd vuj vias yuav coj mus cuam rau tom tag los yog yuav coj mus cuam rau nram qhov rooj tag. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib lub tswv yim mas nws xav tias kuv maj mam nqa li kuv yuav coj mus ntov pob tseg, pov tseg ntawm tej, kom Nuj Sua mus rau nram qhov rooj tag es yuav mus txuas lus ob peb los nrog Nuj Sua los puas yog yuav nrhiav kev tawm nyiag kev nrog tub nraug Nuj Sua mus sib yuav ntag. Zaum no cov niag txiv yawg ntsuag ntawd yeej yuav puav kom tau yuav xwb ntag, yuav tsum nrhiav kev tawm xwb. Tab sis nws maj mam faj zuj zas dua tom qhov rooj tag lawm ces cov niag txiv yawg ntsuag twb nrov ntwg mus rau tod. Thaum no Nuj Sua ncaj nraim mus txog tod ces lawv twb lawv kiag Nuj Sua qab nrov ntwg rau tod lawm thiab. Nkawd saib zoj tsis tau nkawd rov loo rau tom qhov rooj txuas, cov niag txiv yawg ntsuag ntawd nrov ntwg rov qab rau tom qhov rooj txuas. Zaum no ua tsis tau li cas li lauj, tua tsis tau ib lo lus li lawm. Nuj Sua ces lub plawv dhia laim mos nyoos, lub siab mas txhawj kawg nkaus, lub caj pas mas hnov zoo nkaus li txhaws tag, mloog zoo nkaus li ua pa tsis tawm li lawm lauj. Zaum no paub zoj tias kuv tus hluas nkauj lawv yuav teeb txog tes tiag tiag li, yuav ua li cas? Tsam no kuv tsis muaj ib qho khoom coj los muab tab cia li. Yog lawv yuav nthos nkaus rau kuv pom los ntshe kuv yuav hais tsis tau dab tsi li lawm lauj. Tub ntxawg Nuj Sua mas txhawj kawg nkaus, txhawj hlob txhawj yau. Zaum no Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib thiaj li los rau taws ntws, thiaj li muab tso tsij taws kiag rau pem qhov txos mus ntxuav yias vom mov tsuj tsuag. Cov niag txiv yawg ntsuag siab phem siab dub ntawd txawm cia li muaj peev xwm paub tias cuam nyiaj rau hauv tsev lawm. Txawm yog Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib khaws thiab tsis khaws los yus tej nyiaj poob rau hauv nws lub tsev lawm ces yeej hais tau hais tias nws zoo siab txais yus nyiaj lawm. Thaum no cov niag txiv yawg ntsuag ntawd cia li qhib qhov rooj los muab Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib kwv hlo. Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib qw ua ntuj ua teb, tuav nkaus lub qhov rooj, tuav khov khov. Lawv ob peb leeg txawm los muab zij rub, Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib thiaj muab ob txhais ko taw ntas kiag rau ntawm lub qhov rooj ua lub tsev co qig txoog nkhawb zeeg tshaws. Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib niam thiab txiv thiaj qw tag nrho tias yog leej twg ua dab tsi nrov zom zaws cuag li ntawd. Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib niam txawm sawv tsees hauv txaj tiaj lias los khawm nkaus tau rub zog plam plaws ntawm Hmoob txhais tes los yog ntawm txiv yawg ntsuag lawv txhais tes, thiaj tias yog leej twg na. Cas txiv yawg ntsuag txawm siv hais tias niam, yog kuv xwb os. Hnub no kuv yuav tuaj xab xeeb kev neej kev tsav rau neb ua niam ua txiv. Hnub no kuv yuav coj neb tus ntxhais coj pais yuav, thov koj ua niam zam txoj kev dav thiab. Txawm siv los pe nrawv nris tsoom kwv cov tij uas nrog txiv yawg ntsuag mus, tuav twb rawv, muab niam tais daws tes tsuag tsuag tag nrho. Thaum ntawd Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib niam thiab txiv yeej paub tias zaum no yog niag txiv yawg ntsuag ntawd lawm ntag. Kuj ua rau nkawd txaus txaus siab hlo tias Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib yuav tus txiv yawg ntsuag ntawd. Nkawd kuj cia li ua tes plam plaws muag nyoos tso rau lawv lawm thiab. Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib quaj npaum li cas los nws niam thiab nws txiv txawm cia li tsis pab lawm ntag. Zaum no lawv thiaj muab Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib rub rhe tawm plaws ntawm nraum zoov. Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib quaj qw nrov npaum li cas los lawv tsis tso li lawm lauj. Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib niam tias, yog nej rub npaum li no, nej puas tau tso dab tsi rau Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib mas? Nag hmo nej niam cuam nyiaj nrov ntiv nteev, Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib koj muab nyiaj rov qab rau lawv lawm los tseem nyob ntawm koj. Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib tias, cov niag nyiaj ntawd muab cuam los dhia lub rau ub rau no lawm. Kuv twb tsis paub hais tias nyob qhov twg, kuv yeej hais rau lawv tias kuv txhais tes tsis zoo siab txais, kuv yeej tsis yuav no na. Thaum no Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib niam tias, koj tsis zoo siab yuav ces cuam rov qab rau lawv txais kom tau. Koj cia li kav liam poob rau hauv txaj qhov twg los kav liam li, ces qhov ntawd txhais tau tias koj twb yeej zoo siab txais lawv nyiaj lawm no hos. Zaum no Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib niam thiab txiv yeej pom pom zoo yuav tus niag txiv yawg ntsuag ntawd kawg. Yog li ntawd lawv thiaj li muab Paj Tawg Maum Nkauj Nplhaib kwv hlo nqa dhau plaws laj kab lawm lauj, suab quaj tu dhawv nrho lawm. Ua rau tub nraug Nuj Sua lub plawv mas dhia tsis haum tag nrho, txoj sia qhawv qhis nyob rau nraum phab ntsa xauj. Thaum lawv muaj zej ua vig ua voog, tub nraug Nuj Sua xav zog los ti nkaus, ua rau nws ib ce tshee npaum nkaus li ua neeb dias. Tab sis hais tsis tau ib lo li cas vim yus yeej tsis muaj ib qho khoom kam li Nplog hais coj los tso rau nws li. Zaum no ces nyob tshee lawm xwb. Ntsia ntsoov lawv muab zij dhau plaws laj kab quaj vij vwg lawm los hais tsis tau lo twg. Lawv muab nyiaj coj los tu niam tu txiv, muab nyiaj rau tej neej tej nus, muab suav nyiaj nrov ntiv nteev los lawm. Tej niam tej txiv tej neej tej nus kuj txais nyiaj zom zaws tag. Yog li ntawd lawv thiaj li tau muab pob tawg maum nkauj nplhaib zij mus lawm lauj. Thiaj lawm tau ib hnub kev tsaus ntuj ntais thiaj mus txog tsev. Hnub ntawd tub nraug Nuj Sua quaj tshuav tuag xwb mus txog tsev, mus quaj tsa suab hlo rau hauv txaj, tsis pom qab yuav muab pab me siav mus khuam rau qhov twg. Tus neeg yus hlub yus nyiam, ib txwm niaj hnub nyob ua ke, tawm plaws ntawm qhov rooj tag ntsia ntsoov pob tawg maum nkauj nplhaib lawv lub qhov rooj txuas. Hnub no kaj ntug lawm zuj zus tsis pom pob tawg maum nkauj nplhaib sawv nqa npua qhauv tuaj pub npua li txhua tag kis lawm. Mob siab tshaj plaws, ua ib tag kis qhov muag o tag. Lub sij hawm kawm ntawv 8 moo sawv ntxov pob tawg maum nkauj nplhaib tus niam hluas thiaj mus kawm ntawv nyob rau hauv txhos hnias lawm. Thaum ntawd tub nraug Nuj Sua nco pob tawg maum nkauj nplhaib dhau. Tub nraug Nuj Sua thiaj li maj mam nqes hav tuaj txog ntua rau nram tiaj ntawm lub tsev kawm ntawv. Lub sij hawm lawb lib los yog lub sij hawm thaum lawv lawb ua si, tub nraug Nuj Sua thiaj nyob ntawm phab laj kab ntawm lub tsev kawm ntawv maj mam yoj yoj teg hu hu pob tawg maum nkauj nplhaib tus niam hluas hais tias, Koj los ntawm no kuv nrog koj tham ob peb los. Pob tawg maum nkauj nplhaib tus niam hluas thiaj li khiav khuav los txog ntua rau ntawd, thiaj tias, Koj hais kuv dab tsi os Nuj Sua? Tub nraug Nuj Sua thiaj tias, Koj puas nco koj tus niam laus nkauj nplhaib? Yog li ntawd tus niam hluas kuj tias, Kuv nco kawg lawm mas, es koj ne, koj puas nco thiab na? Tub nraug Nuj Sua tias, Ua cas kuv thiaj yuav tsis nco, kuv twb yuav tuag ntawm no li na. Tub nraug Nuj Sua ua ib ce tshee tshee ob txhais tes tuav phab laj kab, pom lub cev lub ntsej muag tshee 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 khoov kiag rau ntawm phab laj kab lawm, kua muag mas poob luag taum daj los. Pob tawg maum nkauj nplhaib tus niam hluas ua kua muag poob dawb vog, thiaj tias, Tub nraug Nuj Sua, kav liam os, koj tsis txhob quaj. Kuv tus me niam laus pob tawg maum nkauj nplhaib twb ua hluas nkauj nyob nrog koj twb twg kom koj tsis yuav na. Zaum no ces nws mus yuav txiv lawm, ntshe koj yuav nco nws heev li os. Tub nraug Nuj Sua ua ib ce tshee hnyo tias, Kuv yuav tuag li os, kuv ua tsis tau neeg li los, xyov kuv yuav ua li cas. Nkawd tham tsis muaj pes tsawg los, lawv thiaj li khob lub tswb nrov nreev tam sim ntawd kom cov me nyuam nas hias rov qab mus qhaub hoob los yog mus nkag rau tsev kawm ntawv rov mus kawm ntawv. Pob tawg maum nkauj nplhaib tus niam hluas thiaj tias, Tub nraug Nuj Sua, nais khu lawv khob kiag li lawm es kuv yuav rov qab mus kawm ntawv. Tub nraug Nuj Sua thiaj tias, Ua li os, kav tsij rov qab mus kawm ntawv. Kuv nco pob tawg maum nkauj nplhaib dhau, kuv ua tsis tau neeg, kuv tsuas yog lam tuaj saib kom pom koj ib pliag xwb os. Nws hais li ntawd. Zaum no los tub nraug Nuj Sua thiaj rov qab mus lawm tib tug neeg cawv cawv, nce toj zuj zus rau pem lawm, rov qab mus rau pem tsev lawm. Pob tawg maum nkauj nplhaib tus me niam hluas thiaj rov qab mus kawm ntawv. Yog li ntawd tag kis rov qab tas lub caij ntawd, tub nraug Nuj Sua rov qab tuaj rau nram tsev kawm ntawv, rov qab tuaj saib pob tawg maum nkauj nplhaib tus niam hluas. Tuaj khawm phab laj kab rov qab quaj npaum li qub, thiaj hais rau pog Tag Maum Nkauj Nplhaib tus niam hluas tias, tag kis nawb, yog tag kis thib peb lawm. Pog Tag Maum Nkauj Nplhaib tuaj no ces koj hais rau pog Tag Maum Nkauj Nplhaib hais tias, ntshe kuv yuav ua tsis tau neeg nyob lawm, vim nws yog kuv tus neeg kuv hlub tshaj plaws. Nyob hauv lub ntiaj teb no kuv nyiam nws tib leeg xwb. Yog kuv tsis tau nws kuv yuav tsis ua neeg nyob. Kuv yeej tsis paub ua neeg li lawm tiag tiag li. Thov koj muab kom tau cov lus no rau kuv tus me pog Tag Maum Nkauj Nplhaib os. Tub Nraug Nuj Sua ua kua muag poob dawb vog, rov qab ua ib ce tshee hnyo li qub. Daim di ncauj mas qhuav qhuav nkig nkuav nti kua khaub puab nawj lawm xwb. Noj tsis tau ib lub mov qhov ncauj mas tsuag tag li. Ho ob lub niag qhov muag mas liab ploog npaum nkaus muab qhov muag liab. Pog Tag Maum Nkauj Nplhaib tus niam hluas thiaj tias, aw, ua li ntawd, yog tag kis seb pog Tag Maum Nkauj Nplhaib lawv puas tuaj. Lawv tuaj no kuv mam li hais li koj hais rau nawb. Tub Nraug Nuj Sua, txhob quaj nawb. Tub Nraug Nuj Sua thiaj li rov qab nce toj mus tib tug niag khoov li khoov xwb, ntsia mas ntxim nws twb tsis muaj ib lub zog li lawm. Ua cas tag kis qaib nce chaw pw zom zaws xwb, pog Tag Maum Nkauj Nplhaib lawv txawm sim tuaj txog ntua. Pog Tag Maum Nkauj Nplhaib muab khaub ncaws hle tsuag tsuag hloov kiag tau ces khaub ncaws nplog coj los hnav tag nrho. Tawm plaws rau nraum zoov, muab kiag pog Tag Maum Nkauj Nplhaib tus niam hluas rub rhe tuaj kiag rau ntawm xub ntiag hais tias, kuv tus me niam hluas, tus me neeg kuv hlub, koj nyob koj puas paub tias kuv tus me tub Nraug Nuj Sua puas nco kuv thiab? Nws puas hais li cas rau koj? Pog Tag Maum Nkauj Nplhaib hais li ntawd, tab sis nws tus me niam hluas thiaj tias, pog Tag Maum Nkauj Nplhaib, tub Nraug Nuj Sua quaj quaj heev os, quaj tiag tiag li. Nws lawv qab tuaj nram kuv tsev kawm ntawv, es nws tuaj khawm phab laj kab nws quaj quaj cov kua muag poob tib pauj tib pauj no li cov noob taum poob tiag. Cov kua muag los luaj nkaus lub noob taum pauv, poob tib pauj tib pauj no rau hauv av. Nws ua ib ce tshee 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 tshee, nws ob txhais tes tuav phab laj kab mas nws tshee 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 hov. Ob, ua rau pog Tag Maum Nkauj Nplhaib haj yam quaj haj yam mob siab. Pog Tag Maum Nkauj Nplhaib khawm nkaus, quaj heev heev li, thiaj ntxhi kiag rau pog Tag Maum Nkauj Nplhaib tus niam hluas tias, ua, nws niam nco kuv npaum li ko diam ntag. Pog Tag Maum Nkauj Nplhaib tus niam hluas tias, quaj heev, nws quaj tiag tiag li os. Nws tej tes mas daj tag, nws daim niag di ncauj mas qhuav nkig nkuav, ho nws ob lub niag qhov muag mas liab ploog npaum nkaus li mob qhov muag liab. Nws tias kom kuv hais rau koj tias nws nco koj heev, ntshe nws yuav tsis ua tib neeg nyob. Ob, pog Tag Maum Nkauj Nplhaib haj yam quaj heev, tab sis tus niam tais ntsuab txawm nam zog los txog ntua ntawd lawm. Nws saib zoj tus niam nkauj ntsuab los, tus niam tais ntsuab los txog ntua lawm lauj, ces nws tsis pom qab ua li cas, nws thiaj li rov qab loo rau hauv tsev mus ua hmo noj lawm. Zaum no muab rooj tshoob rooj kos coj los ua tsuag tsuag noj nqaij haus cawv zom zaws. Tsoom neej cov tsav, cov kwv cov tij tuaj txhij tuaj txhua, noj nqaij haus cawv qaug ua ntom ua ntiag, ua kub kus rau ub rau no. Tab sis tub Nraug Nuj Sua txiav txim siab tuag nthi, tsis tuaj koom lub rooj tshoob hlo li ntag. Thaum muab rooj tshoob rooj kos noj tag nrho lawm, kaj ntug tag kis, tsoom mej koob mej zeej niam tais ntsuab nraug vauv sawv daws npaj nra zoj zeeg, sawv kev zoj zeeg rov qab mus tsev, mus lawm kev nkhaus nkoos ua kev zawv lawm tiag. Tub Nraug Nuj Sua ntsia tsis taus li, mob siab dhau heev lawm, Sim neej no txoj kev sib yuav zaum no ces ho tsis yog pab tawg maum nkauj nplhaib wb, ho yog yawg tsov tom niag yawg ntsuag ntawd. Ntuj, niag tsov tom niag yawg ntsuag laus ntawd, niag laus tawm li los cas tseem txeeb yus tus hluas nkauj mus yuav lawm thiab. Muab siab tshaj plaws xav mus nyob tom kev, tom kev es nws los ces xa ib mav rau kom niag txiv yawg ntsuag ntawd vau lias. Sim neej no xav tau los ntshe yuav ua tsis tau, txoj kev txoj cai mus tsis tau lawm, thiaj tau ua ib siab puam chawj. Yog li ntawd pab tawg maum nkauj nplhaib thiaj mus tau ib lub hlis, txwm nkaus rov qab tuaj txog. Ob niam txiv txawm rov qab nplawm tes sib sis rov qab tuaj xyuas niam thiab txiv lawm. Tub nraug Nuj Sua saib zoj pab tawg maum nkauj nplhaib lub me cev ntaj ntsug zoo nkauj tshaj qhov qub ntxiv. Lub siab mas mob hlais hlwb ches ua rau tub nraug Nuj Sua yeej noj tsis tau ib lub mov. Zaum no tub nraug Nuj Sua cia li ua ib tug neeg mob neeg qaug txaj pw txaj li lawm, sawv tsis tau li lawm. Ob, zaum no pab tawg maum nkauj nplhaib tuaj txog ntua thiaj rov qab nug tus me niam hluas hais tias, kuv tus me niam hluas, koj puas paub tias kuv tus me tub nraug Nuj Sua puas noj qab nyob zoo? Yog li ntawd, nws thiaj li tias, kuv paub mas, tub nraug Nuj Sua nws ua npaws tas li, nws sawv tsis tau li thiab. Tej thaum pom nws tuaj mus ib lwm dhau ntawm peb tej tog vaj tog tsev, tab sis nws tib tug niag yuag yuag, tshuav ib tsuj niag pob txha lawm xwb as. Ua rau pab tawg maum nkauj nplhaib haj yam hlub, haj yam nco. Yog li ntawd, nkawd tuaj saib niam thiab txiv ntawd zaum ntawd mus, rov qab mus lawm tau ob lub hlis tom qab, thiaj tias, ab, wb twb los tau ob lub hlis no lawm, twb muab tej liaj teb ua tag lawm zuj zus, ces muab tej liaj teb no kheev ua kom tiav kiag tso wb khiav khiav rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ob peb hnub. Lub sij hawm ntawd pab tawg maum nkauj nplhaib cia li mus txeeb me nyuam lawm nawb. Nws mus lawm tau peb lub hlis ces plab me nyuam twb muaj peb lub hlis yim vim ces pab tawg maum nkauj nplhaib yaug cev tag nrho mam mus yuav txiv. Mus lawm tau peb lub hlis ces tus me nyuam muaj peb lub hlis hauv plab lawm. Zaum no mus ua luag ib tug niam tshiab, mus pw lub txaj loj loj lub txaj dav dav. Tus txiv yawg ntsuag ntawd nws twb muaj plaub tug me nyuam lawm. Tej me nyuam tej tug me tseem yau yau, tus me tub mos liab nyuam qhuav muaj ob xyoos xwb. Lub sij hawm ntawd cov me nyuam muaj ob xyoos nyob rau teb chaws Nplog hmo ntuj tseem ntshaw ntshaw niam lub mis, tseem noj niam lub mis thiab tseem cev tes ib sab noj ib sab lub qhov ncauj noj ho ib sab tes tseem mus xuas sab tod. Zaum no tus me nyuam ntawd quaj ib hmos ib hmos yuav yuav niam lub xub ntiag xwb. Nws mus txog nws txawm mus muab tus me nyuam ntawd puag li yog nws yog niam kiag. Tus me nyuam ntawd thiaj muab nws lub mis hluas nkauj noj, nws tsis muab rau noj los hmo ntuj quaj ib hmos ib hmos. Nws thiaj tau thwm nws mis hluas nkauj rau tus me nyuam ntawd noj. Noj thiab noj ces tus me nyuam ntawd muaj peb hlis hauv plab lawm kuj mob lub txiv mis heev. Tsis kam rau noj los tus me nyuam ntawd quaj qw quaj tas zaj tas zog tsis tau zoo pw thiab. Tus ho hlob yog ntawm tus me nyuam noj mis ntawd los pw tsaug ib tsig zog pheej tso quav rau saum hauv ncoo. Nws tsaug ib tsig zog tsim los plaub hau twb los quav tag lawm, ces loo tes xuas hnov tsw ntxiag sov so, yog quav xwb. Zaum no ob niam txiv sawv los thaub dej sov so los zaws plaub hau tag ces lub ntuj twb kaj ntawm qhov muag. Ces cia li ua tshais noj lawm xwb. Tsis tas li ntawd, lub sij hawm mus nyob li ntawd los tus niam loj pheej tab ua niag ntxoog miv tso, khaws qe coj los tso rau ntawm tej taw ntaiv, tso rau ntawm tej rooj paim, txawb tso rau ntawm tej ntug cub. Muaj tej lub sij hawm kuj ua nrog tej teev ntshav tshiab tshiab, nrog taws tos nyob rau ntawm tej ntug cub los yog tej taw ntaiv los yog tej rooj paim li, kuj ua rau nws txias siab kawg nkaus. Tab sis nws kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus thiab. Txawm pom li ntawd los nws kuj cia li hais tias, kuv yeej paub lawm tias koj yog leej twg. Hnub no koj ua tsis tau neeg yaj ceeb lawm. Koj yuav tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm ces koj tsis yog neeg yaj ceeb. Koj nrog tsis tau luag ua txij ua nkawm lawm. Hnub no luag thiaj li tuaj yuav kuv los sawv koj lub cev, hlub koj me tub me nyuam. Koj tsis txhob nqa qe coj los tso pawg lug li no, thiab txhob ua ntshav nrog taw to liab vog li ntawd. Ua li ntawd txoj txaj muag li, xyov koj tsis txaj muag tab sis kuv txoj txaj muag rau koj. Thov kom koj tsis txhob ua li ntawd nawb. Nws yeej tseem muaj peev xwm hais li no ib lub sij hawm dhau ib lub sij hawm zuj zus. Zaum no los mus tau peb lub hlis muaj me nyuam hauv plab, plab loj ntuj yees, cas yuav ua lub neej lwj siab tag npaum li ntawd. Tij laug rov qab xav txog tub nraug Nuj Sua, xav hais tias yog kuv yuav kuv tus me tub nraug Nuj Sua, nws thiab kuv wb ob leeg xwb pw txaj hluas nkauj hluas nraug, tej me txaj chaw ntshe tsw qab ntxiag xwb. Ua cas los yuav ib tug txiv yawg ntsuag, lub txaj chaw twb tsw yis laus ntxiag yuav tseem hluas tag npaum no. Ua cas lub txaj chaw yuav tsw yis laus ntxiag li, uas twb tsis yog txaj hluas nkauj hluas nraug li. Sim neej no tej me tub me nyuam no los muaj ib pluag los noj, leej hlob los chim, leej yau los nros. Ntxias tus no zoo siab kom noj mov ces tus tod twb chim, tus tod twb nrhiav kev khiav lawm. Ntxias tau tus tod los ces tus ntawd twb npau twb mus sawv mus nkaum rau hauv txaj lawm thiab. Cas yuav ua lub neej lwj siab tag npaum li tiag. Yog li ntawd pab tawg Maum Nkauj Nplhaib mus tau rau lub hlis thiab rov qab tuaj. Thaum no plab me nyuam muaj rau hli, plab me nyuam ntug yees, yeej pom kawg lawm. Paub leej hlob tus yau pom los lawv yeej tias ub muaj me nyuam lawm lauj no lawm na. Zaum no rov qab tuaj txog ntua, tuaj nug zoj tias tub nraug Nuj Sua ne puas noj qab nyob zoo thiab. Tsoom niam cov txiv tej nyab cov me nus lawv sawv daws kuj tias tub nraug Nuj Sua yeej mob tau npaum no lub hlis, tub nraug Nuj Sua yeej sawv tsis taus. Pab tawg Maum Nkauj Nplhaib lub ncauj tsis hais, lub qhov ncauj yees zawv zog, kua muag poob txhaws daws, hais tsis tau ib los qhia rau leej twg hais li cas li. Yog li ntawd, hmo ntawd muab pluas hmo noj tag, pab tawg Maum Nkauj Nplhaib thiaj hais rau tus niam hluas tias, kuv tus me niam hluas, tus me neeg kuv hlub, koj ib txwm yog kuv tus me niam hluas uas nrog kuv pw ua ib txaj. Kuv ncaim koj mus tau npaum li no lub hlis los kuv yeej tseem nco koj. Xav txog thaum kuv nrog koj nyob kuv phua koj pw, koj pw ntawm kuv lub xub ntiag, hmo ntuj kuv kho pam koj vov. Kuv mus lawm txog tav no, koj nyob koj nrog kuv tus me niam los ua niam hluas nrab pw, nws puas kho pam koj vov, nws puas puag koj li kuv puag koj, hmo no koj nrog kuv pw nawb. Nws tus niam hluas thiaj tias, aw, ua li ntawd pab tawg Maum Nkauj Nplhaib, kuv mam nrog koj pw, kuv los nco nco koj li thiab. Yog li ntawd lawv thiaj tau pw ib hmos kaj ntug noj tshais tag nrho. Pab tawg Maum Nkauj Nplhaib thiaj nrog nws tus niam hluas thiab nws niam thiab nws ob tug niam hluas lawv mus ua teb rau tom ntug zos. Thaum ntawd mus txog rau tom lawv thaj teb, ntawm nws niam lawv thaj teb tshuaj, nws thiaj li mus quaj vau hlo rau hauv av hais tias, kuv niam. Pab tawg Maum Nkauj Nplhaib thiaj li quaj tuav theem liam li ntawd rau tom teb tias, kuv niam, yuav kuv niam, kuv txiv neb ib txwm kom kuv yuav txiv yawg ntsuag. Neb tsis paub tias txiv yawg ntsuag lub neej zoo li cas. Ntuj teb tag hmo me tub me nyuam tso quav nrov plog rau saum hauv ncoo, tiam quav thaum twg twb tsis tias sawv mus tso nram ko taw txaj es muab pam coj los so tsuag tsuag es muab xyeeb kiag rau qab txaj ces tag kis mam muab ntxhua. Tab sis thaum tej diam quav mas muab nug rau saum txaj rau saum hauv ncoo, hnov nrov pluag xwb ces leej tes xuas ces twb yog quav nplu nplees lawm xwb. Ces yuav ua lub neej lwj siab ua luaj kuv niam. Sawv tsaus mus xuas ces yus tej plaub hau twb los quav thaj. Sawv los rhaub dej me sov so los zawv taub hau ces zawv zawv taub hau tag ntuj twb kaj nram qhov muag. Mus ua teb mas sab kawg nkaus li os kuv niam, kuv niam. Tuaj tsa suab hlo li no, Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib niam tias, txawm zoo li ko los ua siab ntev, tus me vauv hlub koj dhau heev lawm. Txawm zoo li cas xwb teem tsuas yuav hais tias tus txiv hlub yus no xwb es kom koj tsis txhob maj qws xwb na. Hais txog tej me nyuam ko ua siab ntev, tus lwm hnub lawv loj zog ces lawv yeej tsis ua li ntawd lawm. Ob, cas Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib ua npaum li cas los leej niam yeej tsis cuab zog ib qho li. Tso lus thov nws niam tias, niam yus niam, lub siab tag npaum no thov koj muab lawv cov nyiaj rov qab rau lawv, es kuv rov qab los nrog koj nyob. Kuv tsis xav nrog cov txiv yawg ntsuag ntawd nyob. Lawv cov txiv tub ntsuag ntawd, kuv nyob kuv nyuaj siab dhau lawm. Sim neej no rau tau ib pluag mov los, tus hlob tsis npau ces tus yau npau lawm ntag. Tus yau tsis npau ces tus hlob yeej nrov li. Es yuav mus ntxias ib tug zuj zus los noj mov xwb cas kuv yuav dhuav siab tag npaum no kuv niam. Ua cas koj yuav cia kuv mus ua ib lub neej nyob zoo li no, kuv yuav nyuaj siab luaj li os kuv niam, kuv niam. Yog li ntawd, quaj npaum li cas los Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib niam yeej tsis tsa cai ib qho li. Ces them tawg ntho tam sim ntawd tias, kaw koj lub qhov ncauj kom zoo na, tsis pub kom koj hais cov lus no rau kuv tus me vauv hnov kiag li. Lawv yuav koj mus ua dab tsi? Lawv yuav yuav koj mus hlub lawv cov me nyuam ntawd ntag los mas. Me nyuam tseem yau yau ces kawg li ntawd, yuav tsum ua siab loj siab ntev, maj mam ua tib zoo tu tej me nyuam kom loj hlob ces koj twb tau tej me nyuam txib. Koj yug tus yau los ces lawv twb txawj zov lawm ces koj tsis txom nyem na. Ob, ua rau Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib lub tswv yim tag nrho, ces cas sim neej no kuv niam yuav tsis pab kuv li, ces ntshe yuav tau ua ib siab rov qab mus nrog txiv yawg ntsuag nyob. Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib tias, kuv niam, kuv twb tsis xav rov qab li os, thov koj thiab. Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib niam tias, ua twj ywm nawb, yog koj yuav tsis yuav, ua cas thaum peb tag kis koj ho tsis txhob yuav lawm? Tsam no koj ib niag plab me nyuam ntuj yees ko, qhov tsis muaj kiag twb yuav muaj li ntawm tsib lub hlis rau lub hlis nyob. Ze ze lub sij hawm koj twb yuav los tau me nyuam, koj tseem yuav coj tej niag plab me nyuam los yug tom tej maum kaum tsev rhuav plhu ntsuav no los? Kav tsij kaw koj lub qhov ncauj twj ywm rov nrog kuv tus me vauv mus tsev nawb. Yog hais tias koj tseem yuav hais ntau tshaj ntawm no kuv tus vauv paub thiab nws hnov, nws yuav chim siab tu siab rau koj, nws yuav tsis hlub koj na. Koj txawm yuav hais li cas los koj txiv wb yeej tsis nrauj koj li ntag. Yog hais tias tus vauv tsis hlub koj mas wb thiaj yuav nrauj koj na. Zaum no Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib lub tswv yim twm nkaus lawm lauj, thiaj ua ib siab sawv los so so kua muag tib tug niag los los av, tej me poj tiab los av li, tuav tuav keev tej me hauv caug plab hlaub los av pas. Yog li ntawd lawv cov me niam tub thiaj sawv los tshum tshum pob ntoos ntim rau hauv kawm. Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib thiaj nrog Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib niam ev pob ntoos, nkawd thiaj rov qab los tsev. Los nyob zoj tau ob peb hnub, Paj Thawj Maum Nkauj Nplhaib nkawd ob niam txiv thiaj li ua ib siab rov qab mus tsev lawm. Zaum no nkawd rov qab mus tsev, ces txawm mus nyob nyob yug tus me nyuam tag. Tus me nyuam mos ab ntawd twb loj loj twb muaj peb lub hlis. Nkawd ob niam txiv thiaj li tias, Eb, nco nco kuv niam lawv thiab, twb los tau me ab, me ab twb loj loj lawm, ces wb rov qab mus saib kuv niam lawv. Thaum no ob niam txiv thiaj rov qab tuaj txog. Ua cas yug tau ib tug me nyuam ntxim hlub tag npaum li ntawd. Tus me nyuam ntawd tib tug me loj loj, tham tham ntxim ntxim hlub luag ntxhawv ntxhi. Ab, tua noog zoj tias tub nraug Nuj Sua nws ho nyob li cas lawm xwb. Cas Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib tus niam hluas thiaj tias koj lawm tas no tub nraug Nuj Sua mob txog tas no tsis zoo li nawb. Tshuav ib tshuaj pob txha lawm xwb, zoo li nws cia li yuav tag nws txoj sia li ntag. Ob, kuj ua rau tsoom niam tsoom txiv lawv nyuaj siab ntxhov plawv kawg nkaus. Muaj ntau zaus Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib tus me tub nraug Nuj Sua niam thiab txiv, lawv txawm xav tias tsam yog Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib lam nqa tau tub nraug Nuj Sua tej plaub hau los yog tej ub tej no coj mus ua li cas es tub nraug Nuj Sua thiaj li yuav mob tag npaum li ntawd. Tab sis lawv mus saib cuaj neeb kaum tsawv leej hlob tus yau, tsoom neej cov tsav txawj neeb txawj ua neeb ua yaig, lawv sawv daws saib los lawv puav leej tias yog tub nraug Nuj Sua tus me plig nrog Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib rov qab lawm. Lawv yog pog nrog Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib mus yuav txiv lawm xwb. Yog ua tau tiag kom Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib muab teb txoj plaub hau coj los txuab nrog ib txoj xov es muab khi rau tub nraug Nuj Sua txhais me tes, kom tus me ntsuj plig rov qab los zov vaj zov tsev. Tab sis peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no thaum peb sawv kev tsees mus yuav txiv lawm, peb tsis muaj ib feem cuam yuav nrog rau niam thiab txiv los yog nrog tus hluas nraug niam thiab txiv lawv sib tham lus txog dab tsi hlo kiag li. Peb txawm yuav muab ib txoj plaub hau xwb los yeej tsis tau, vim peb muab rau lawv txuab ntawm txoj hlua ntag, tab sis tsam lawv lam muab coj mus siv siab. Yog li ntawd xyov luag yuav siv siab los tsis siv, tab sis sawv daws txoj kev xav kuj yog xav tau ntau thiab xav tau dav heev li lawm. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib thiaj li tias, Eb, kav liam puam chawj, tej zaum yuav tsis yog nws tus me plig caum kuv, tiam sis ntshe yog poob rau nws xyoo mob xwb. Yog yuav ua li ntawd ntshe yuav ua tsis tau. Kuj tsum li ntawd, tub nraug Nuj Sua niam thiab txiv lawv sib zog ntsos, nrhiav neeb nrhiav yaig, nrhiav tshuaj kawg nkaus lawv lub tswv yim. Tau ob peb lub xyoo tom qab, tub nraug Nuj Sua lub ntsej muag mam rov qab pib tshiab zuj zus. Thaum no los pib tshiab zuj zus lawm tiag, rov qab tsheej txiv neej yawg li qub. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib los ua ib siab mus yug muaj me tub me nyuam lawm thiab tus txiv ntsuag ntsuag ntawd hlub Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib rho hwv lawm, hu Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib hu ua kuv tus me niam nkauj plhu mos, kuv tus me niam zoo nkauj no xwb. Nkees thiab nquag los tus txiv yawg ntsuag yeej plhws nug tias, Koj niam, yog koj nkees koj zaum twj ywm nyob ntawm no, kuv mam li ua tshais ua hmo pub rau koj noj. Koj nquag koj kuj cev diav noj, koj nkees koj rau ncauj kuv mam pub koj noj xwb los yeej tau. Kuj ua rau Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib lub me siab niam siab tag nthi tias, Eb, sim neej no niag txiv yawg ntsuag no hlub yus tag npaum no ces nws lub niag siab hlub txoj kev hlub muab yus muas tau tuag nthi nrog nws nyob lawm. Yog tias kuv mus yuav tub nraug Nuj Sua, nws lub me siab luv luv, xyov puas nws puas hlub kuv npaum li niag txiv yawg ntsuag no thiab. Ces puam chawj yuav tau ua ib siab, tsis tas li ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv los, lawv yog ib caj Hmoob uas lawv tsis coj tub coj ntxhais kiag li. Yog yuav phov kom dim xwb ntshe yuav tsis yooj yim kiag li. Puam chawj cia tau ua ib siab nrog tus txiv yawg ntsuag no nyob mus kom txog ntua rau hnub tag txoj sia. Ho hais txog ntawm kuv tus me tub nraug Nuj Sua ces, cia kuv ua ib siab muab nws tshem tawm hauv lub siab mus. Tiam sis Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib hais tias tshem no los yeej tshem tsis tau kiag li. Tiam sis mas tus txiv yawg ntsuag ho muab hlub dhau hwv lawm ces khiav tsis tau ntawm txiv yawg ntsuag txoj kev hlub thiab. Ua ib tug neeg nyob nyuaj siab kawg nkaus, nyuaj siab npaum nkaus li uas ib leeg rub ib sab tes mloog zoo nkaus ob phab tes ntawd yuav ntshua li. Zaum no mus nyob nyob thiab nyob, muaj ib tug me nyuam dhau ib tug zuj zus. Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib mus yug tau peb tug me nyuam tom qab ntawd, rov qab tuaj saib niam thiab txiv lawv mas Paj Tag Maum Nkauj Nplhaib tseem zoo nkauj tshaj qhov qub ntxiv. Lub me cev loj tawg plho teeb tim, pob ntxws pob ntsag nthuav vwb nvees. Lub me duav nqi nqib cob xub ntxiag, me plaub hau mas ntxhoo ncees tuaj nram pob tw. Zaum no pab tag maum nkauj nplhaib sib zog ntsos mus khwv lub neej muaj vaj peb yeeb vaj peb nplej, muaj tsawb kab tsib, vaj tsawb txhua yam txhua tsav tsim muaj tag nrho. Tag nrho ib tsoom kwv cov tij saib ntsoov, pab tag maum nkauj nplhaib sib zog ntsos lub neej cas tseem zoo tshaj qhov qub thiab txawv hlo. Kuj ua rau ib tsoom neeg sawv daws kuj tias, Ob, ua cas koj yuav txawj xaiv poj niam tag npaum li? Koj yuav mus xaiv tau tus poj niam zoo nkauj tag npaum thiab tes dej num pov khawm ua luaj. Yog li ntawd pab tag maum nkauj nplhaib kuj mus hlub cov me nyuam ntsuag ntawd, mus khwv rau noj rau haus, cob qhia txoj kev ua noj ua haus. Zaum no cov me nyuam ntawd pib loj tiav nkauj tiav nraug zuj zus lawm, txawj los zov pab tag maum nkauj nplhaib tej me nyuam zuj zus. Nkawd ob niam txiv kuj mus ua ib lub neej kuj sib hlub mus nyob ntsiag txiaj ntsiag to. Ho hais txog ntawm tub nraug Nuj Sua ua hluas nraug nyob tau ntau xyoo tom qab, tub nraug Nuj Sua thiaj xav lawm tias pab tag maum nkauj nplhaib ob tug niam hluas twb loj pib tiav hluas nkauj zuj zus, zoo yuav coj los ua nyab lawm. Tub nraug Nuj Sua kuj xav tias tub nraug Nuj Sua yuav yuav kom tau ib tug niam hluas ntawd los sawv cev ntawm pab tag maum nkauj nplhaib. Tab sis tus niam hluas thiaj tias, Eb, kuv tsis kam yuav koj, koj twb tham tus niam laus, yog koj tseem yuav yuav kuv thiab ntshe yuav tsis zoo nkauj. Kuv tsis kam na, yog koj yuav yuav leej twg los koj kav tsij mus yuav, ho hais txog ntawm kuv ces koj tsis txhob tos. Hais tu nrho li no rau koj na. Yog li ntawd tub nraug Nuj Sua xav zoj chim siab, tseem tsis tau tus niam laus los tseem yuav plam cov niam hluas thiab. Puas chawj, tsis kam yuav lawm ces cia ua ib siab mus yuav poj niam hla dej, hla zej zog mus kom deb. Tub nraug Nuj Sua thiaj li ua hluas nraug los rau tom qab ntev loo. Zaum no nws tus mob los kho zoo lawm, nws muab pab tag maum nkauj nplhaib nco nco txaus ces mam li rov qab tsis nco, ces tus mob mam li rov zoo, ntsej muag mam rov tshiab, thiaj li mus yuav poj niam txawv nroog txawv zos. Kuj yuav tus poj niam los ua lub neej kuj sib hlub, kuj los nyob lub neej ntsiag to xwm teb xwm chaw. Ho hais txog pab tag maum nkauj nplhaib mus ua lub neej yug tau tej me tub me nyuam loj hlob tiav nkauj tiav nraug, tub muaj nyab ntxhais muaj vauv tag. Pab tag maum nkauj nplhaib yog ib tug neeg muaj peev xwm heev, sib zog ntsos khwv, nrhiav kev nyiaj txiag los pab cawm tej me tub nyuam txoj kev kawm kom kawm tau hauj lwm zoo. Yog li ntawd pab tag maum nkauj nplhaib cov me tub me nyuam kuj kawm ntawv mus qib siab txhua tus. Tsis tas li ntawd, pab tag maum nkauj nplhaib tseem nyob rau lub teb chaws Nplog, hais txog yuav tau tej liaj av mas yuav tau ntau thiab, tej liaj yuav tau ntau thiab dav kawg nkaus. Tag nrho ib tsoom neeg cov nyob rau hauv lub zej zog ntawd, pab tag maum nkauj nplhaib nkawd lub neej thiab nkawd tej liaj teb yog yuav ntau tshaj plaws. Yog li ntawd pab tag maum nkauj nplhaib pib mob, pib muaj mob zuj zus, cuaj neeb kaum tsaw saib los luag kuj tias yog pab tag maum nkauj nplhaib muaj ib tug hluas nraug. Tsis paub tias yog tau ua dab tsi rau pab tag maum nkauj nplhaib los xyov yog muab pab tag maum nkauj nplhaib quaj dhau lawm, ces cov kua muag rov qab los aiv, cov kua muag rov qab los raug rau pab tag maum nkauj nplhaib. Tsis tas li ntawd los pab tag maum nkauj nplhaib lub neej tiam tag los pab tag maum nkauj nplhaib yog ib tug nkauj zag. Thaum nws rov qab los rau saum yaj ceeb no lawm, nws hais rau nws tus txiv tias nws yuav mus saib niam thiab saib txiv, mus saib neej tsa, nws mam rov qab los. Nws yuav los li cuaj hnub xwb nws mam rov qab. Tab sis nws los nws cia li tshwm sim los yug yog ib tug tib neeg Hmoob lawm. Yog li tau ntau tiam ntau xyoo los, Pab Thawj Maum Nkauj Nplhaib tus txiv Nraug Zaj rov qab los nrhiav tau Pab Thawj Maum Nkauj Nplhaib lawm. Yog li ntawd Pab Thawj Maum Nkauj Nplhaib mob thiaj tau ua ib tug neeg mob phaub vog ib ce o. Thaum ib ce o ntawd o ntsej muag o phwm pus, los yog mob o li phaub vog. Thaum o li phaub vog lawm, muab tej khaub ncaws hle saib, pom tej nqaij txaij ua nplais zos li yog nplais nab los yog nplais zaj. Qhov ntawd yog cov hauj sam saib hauj sam tias tiam tag los nws yog ib tug nkauj zaj. Nim no tus nraug zaj ntawd rov qab los nrhiav tau nws lawm. Yog li ntawd thaum nws mob tuaj, nws ib ce nqaij thiaj li txaij zoo li cov nplais zaj los yog nplais nab. Yog li ntawd Pab Thawj Maum Nkauj Nplhaib kuj mob tau ntau xyoo, nws tus mob thiaj muab nws pus, nws thiaj tau ncaim mus tso lub ntiaj teb tseg. Ces Pab Thawj Maum Nkauj Nplhaib ua ntej nws yuav tuag, nws sib zog ntsos, txawm yog mob npaum li cas los nws xav lawm tias luag teb luag chaw tuaj, luag tseg luag tej me tub me nyuam nyob ua ntsuag, txom nyem, ntshaw luag noj ntshaw luag haus, ntshaw luag khaub ncaws khaub ncaws hnav, ntshaw luag nyiaj coj ntshaw luag kub coj. Pab Thawj Maum Nkauj Nplhaib yuav sib zog ntsos khwv, tsim kom muaj nyiaj muaj kub, muaj hnab npib hnab dai, khaub ncaws khaub ncaws xaws kom muaj tag nrho, me tsho kuam nyiaj, me hlab ntxhoo, me xauv thiaj, tsim kom muaj txhua zog rau me tub me nyuam. Yog li ntawd Pab Thawj Maum Nkauj Nplhaib mob npaum li cas los sib zog npaj npaum li ntawd. Nws kuj npaj tau nws tej tub tej ntxhais ib leeg peb khub hnab. Hais txog ntawm cov tub ib leeg ib lub tsho khuam nyiaj ntxhee txias, yog cov tseem tseem nyiaj xwb ntag. Ho yog tias cov ntxhais ib leeg kuj yuav tsum muaj ib lub xauv, ib leeg yuav tsum muaj ib peb khub hnab thiab. Tsis tas li ntawd tej liaj teb yuav kuj tau ntau kawg nkaus tiag. Nws twb tau cog lus tseg rau nws tej me tub me nyuam cov hlob hais tias, txawm yog kuv ncaim lub ntiaj teb lawm los leej twg yog tus hlob, ces leej twg yuav tau los sawv cev ua niam ua txiv rau cov me yau, coj kom ncaj nruab nrab. Hais txog hnab npib hnab dai, tsho khuam nyiaj, xauv ncais, xauv thiaj, npaj txhua txhua rau nej sawv daws. Nyias muaj nyias teej nyias tug nyias li, nyias khaws nyias li kom zoo zoo, hais tias yog kuv txhais tes yog txhais tes ua, xaws cov paj ntaub no thiab tis cov nyiaj no rau nej no na. Ib xyoos ntuj zeeg kuj ncig rov qab los txog, muab cov nyiaj no rov qab coj los khaws tso hlo coj los hnav, ces nej yuav rov qab nco txog nej niam. Nej yuav muab tej me qab hnab paj ntaub, me hnab nyiaj hnab dai coj los sab ib lub dhau ib lub, kom nej nco txog tias yog nej niam txhais tes dai. Yog li ntawd nws ua ntej nws yuav tuag, nws yuav tso lub ntiaj teb tseg, nws npaj tau txhua txhua yam kiag thiab faib muaj muaj tag nrho. Hais txog tej liaj av txhua yam, nws kuj hais tseg tias, hais txog ntawm kuv cov ntxhais, nej faib kom muaj muaj rau, hais txog cov tub, faib kom sib sib npaug, ho hais txog niam loj cov tub, hais txog niam loj cov tub thiab niam loj cov ntxhais, lawv nyias mus ua nyias neej tag lawm. Kuv tsa lawv cuaj lawv yim tag nrho, thiab lawv yeej mus nqes tsev lawv nyob lawv tag, lawv yuav vaj yuav tsev yuav av tag lawm thiab. Kuv yug tau nej ib pab coob coob, nej nyob tom qab sib faib kom haum haum rau sawv daws, kom cov me nyuam tsis txhob nco kuv, txhob quaj, txhob ntshaw leej twg teej tug, txhob mus ntshaw leej twg nyiaj npib nyiaj dai, hnab paj ntaub tsho khuam, nej txhob ntshaw nawb mog. Yog li ntawd nws niam thiaj npaj los yog Pab Thawj Maum Nkauj Nplhaib npaj txhua yam pub rau nws tej me tub nyuam tag, nws thiaj tau ncaim lub ntiaj teb lawm. Tsis tas li ntawd los thaum nws peb tug me nyuam xwb, nws tab tom nws tos neeg zoo zoo nkauj heev. Lub sij hawm ntawd nws tus txiv xav lawm tias nws zoo zoo nkauj kawg li. Tsam muaj ib hnub twg nws lam ntxeev siab tsis kam yuav tus txiv yawg ntsuag. Yog li ntawd tus txiv yawg ntsuag thiaj tau muab nws ntxias zoo zoo, muab nws hno hauv ntshav tes, kom nws tsis txhob khiav dim ntawm tus txiv yawg ntsuag ntawd kiag li. Tab sis txoj hmoov muaj, Pob Tawg Maum Nkauj Nplhaib thiaj tau ua ntej lawm. Yog li ntawd Pob Tawg Maum Nkauj Nplhaib tuag tag tom qab tau plaub lub xyoos. Tau ob lub xyoo xwb txiv yawg ntsuag thiaj yuav tau ib tug niam poj ntsuam los, los ua ib lub neej yug tau muaj ib tug me nyuam. Thaum ntawd Pob Tawg Maum Nkauj Nplhaib thiaj tig rov qab los coj tus txiv yawg ntsuag ntawd. Cuaj nab kaum tsawv saib los lawv tias yog Pob Tawg Maum Nkauj Nplhaib rov qab los Looj Koov xwb. Zoo nkaus li nkawd ob niam txiv tau teem thiab hais ib lo lus cog tseg lawm, tab sis tus txiv yawg ntsuag yeej tsis lees txog hais tias yog muaj dab tsi li, nws yeej tsis kam qhia qhov ncaj ncees. Tus txiv yawg ntsuag ntawd txawm yog yuav tau leej twg los yeej hlub heev li. Yuav tau tus niam poj ntsuam tuaj tom qab no los yeej hlub hlub tus niam poj ntsuam ntawd kawg nkaus. Tus niam poj ntsuam ntawd nws kuj ob tug txiv lawm, nws kuj xav tias nws ob tug txiv ua ntej ntawd puav leej yog txiv yawg ntsuag thiab, tab sis cas ho tsis muaj txoj kev hlub nws npaum li ntawd. Ua ntej tus txiv yawg ntsuag yuav tuag txog tes, tus me niam poj ntsuam yuav tom qab ntawd thiaj li hais rau tus txiv yawg ntsuag ntawd tias, Me koj txiv, kuv muaj ob tug txiv nram ntej kuv yeej yuav los, tab sis lawv tsis hlub kuv li koj hlub. Lub neej no koj twb sau kuv los nrog koj nyob, koj txoj sia tsis ntev, koj yuav tso kuv tseg. Wb twb sib sau los muaj ib tug me nyuam lawm. Yog koj yuav tso kuv tseg tsis tau, koj mus tsis pub kom dhau peb lub hlis koj rov qab los tos kuv, es kuv yuav nrog koj mus. Lub neej no kuv tsis tau muaj ib tug txiv hlub kuv li koj hlub. Es koj tuag kuv yuav zoo siab nrog koj tuag me koj txiv. Tus txiv yawg ntsuag thiaj tias, Ua li ntawd, cog lus li ntawd na, nco ntsoov li ntawd na, kuv mus tsis dhau peb lub hlis kuv mam li rov qab los tos koj. Yog li ntawd kuj tau sib cog lus tseg li ntawd. Tus niam poj ntsuam kuj zoo siab twj ywm tias nws tuag mus muaj ib hnub twg nws yuav rov qab los tos tus niam poj ntsuam ntawd mus. Tab sis muaj ib hnub nws yuav tuag txog tes, nws twb tsis nco qab lawm tau ib hnub nkaus. Nws ua nruj nriaj nruj nriaj xwb. Nws maj mam ntxeem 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 nws txoj sia, tua tau qhov muag thiab hais tau lus. Nws thiaj hais rau nws tus me niam tom qab los yog tus me niam poj ntsuag ntawd hais tias, Me koj niam, los ze ze ntawm no kuv hais koj. Tus me niam poj ntsuam thiaj khoov ze ze tias, Hais dab tsi os me koj txiv? Yog li ntawd tus me txiv yawg ntsuag thiaj hais tias, Me koj niam, me koj niam, koj hais tias kuv mus, kuv tuag mus es peb lub hlis kom kuv rov qab los tos koj, tab sis kuv ua tsis tau li ntawd mas. Kuv tsis kam, tsis tau. Zaum no txoj sia yuav tu, tab sis kuv yuav tau muab cov lus hais rau koj ua ntej kuv txoj sia tu na. Kuv qhia rau koj hais tias kuv tus me niam nrab uas yog kuv tus me tub no niam na, thaum nws muaj peb tug me nyuam, kuv xav tias nws hluas hluas thiab nws zoo zoo nkauj heev li, yog kuv tsis muab nws txhom hauv ntshav tes thiab cog lus tseg, tsam muaj ib hnub nws pauv siab rau kuv. Kuv tau muab nws hno ntshav tes, wb haum ntshav tes thiab cog lus rau lub ntuj thiab daim av hais tias hnub twg yog nws ua ntej los yog kuv lawv qab los yog kuv ua ntej nws lawv qab, wb yuav sib tos kom tau mus hlub rau duab dab thiab. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tau muab cov lus no hais rau koj es koj ua ib siab, koj nyob tshav koj ntuj twg koj mus qhov ntawd. Ho hais txog ntawm wb tus me ntxhais, koj thiab kuv wb xeeb, wb roj ntsha xeeb tau ua ib tug me nyuam. Nyob hauv koj lub neej koj yuav koj ob tug txiv nram ntej, Tsis paub tias lawv hlub koj li cas thiab lawv kho koj li cas, koj yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Tab sis koj los tau kuv, koj twb laus zog lawm, kuv twb los laus lawm. Wb mam li los sib sau, yug tau ib tug me ntxhais ntxim ntxim hlub. Txoj hmoo tsis zoo, kuv yuav tau tso neb ob niam tub ua ntsuag. Yog tshav koj ntuj twg koj mus twg, koj coj kuv tus me nyuam mus los tau. Ho yog koj xav hais tias koj yuav nrog kuv pab tub thiab pab ntxhais nyob los koj nrog lawv nyob, kuv kom kuv tus me tub tu ib qho liaj ua kuv tus me ntxhais ntiag tug cia. Nyias muaj nyias feem cuam, nyias muaj nyias feem li, ib leeg tsis txeeb ib tug li. Ib hnub twg yog kuv tus ntxhais loj tiav nkauj, nws xav tias nws yuav ua liaj ua teb los cia rau nws ua liaj. Ho yog kuv tus me ntxhais xav tias nws yuav muaj muag los qhov ntawd yog nws teeb meem, nej txhob txwv. Ho hais txog ntawm koj, ces kuv yuav tau av ntau ntau, kuv tus me niam dab wb yuav tau av ntau ntau cia. Nws tuag lawm, koj los ua kuv tus poj niam ib zaug, ces thaj av lub tsev ntawm no muab tu ib ntsug rau koj na, kom txaus koj ua li ib ob lub tsev. Vim koj nyuam qhuav los nrog kuv nyob tsis ntev ces kuv yuav tsis tu ntau npaum li cas, tab sis kuv twb hais rau me tub lawm, kom kuv tus me tub coj plaub coj ntug ntawd tu kom tau ib qho av txaus ob lub tsev rau koj. Yog koj yuav nyob los ua tsev kom zoo zoo rau, es koj nyob zov kuv tej me tub me nyuam koj tau noj tau haus. Ho yog koj zov tsis tau no los, tshav koj ntuj twg koj mus twg, es qhov av koj yuav muaj muag yuav nyiaj los nyob ntawm koj. Ho koj hais tias koj tsis muaj, cia nws nyob nws ntawd ua tsev, lwm hnub kuv tus me ntxhais tau nyob no los ua li ntawd nawb. Thaum tus txiv yawg ntsuag rov qab xeev los hais tag nrho cov lus no tom qab ntawd, nws thiaj ua ib siab qe nws lub qhov muag ncaim lub ntiaj teb lawm. Ces zaj neej neeg ntawm pab thawj Maum Nkauj Nplhaib thiab tub nraug Nuj Sua thiab tus txiv yawg ntsuag lawv lub neej los xaus li no. Niaj hnub nim no tub nraug Nuj Sua tseem muaj txoj sia nyob rau teb chaws no. Es tub nraug Nuj Sua lub neej kuj zoo zoo kawg li, muaj me tub me nyuam puv npo, txawm nkaus li lub siab nyiam siab ntshaw. Es zaj neej neeg los xaus li no los ib tsoom mloog sawv daws noj qab nyob zoo.